lên sạp cùng bố rấy ông cờ. Tì ní, vì chức xong lên sạp cùng bố rấy ông cờ. ខ្មែរពិភពលោកតាំងនៅលើលេខ 3271 South Chicken Road, Crong Rowland, Rod, North Carolina, សហរដ្ឋអាមេរិក. ជាសំឡេងប្រមូលផ្ដុំខ្មែរជុំវិញសកលលោក ដើម្បីថែរក្សាការពារវប្បធម៌អរិយធម៌ទំនៀមទម្លាប់ប្រពៃណីនិងអត្តសញ្ញាណជាតិខ្មែរឲ្យបានគង់វង្សតរៀងទៅកម្មវិធីផ្សាយរបស់សំឡេងវិទ្យុសហគមន៍បរិយអង្គររួមមានព័ត៌មានជាតិបទវិចារណកថានិងនីតិផ្សេងៗដូចជាប្រវត្តិសាស្ត្រសង្គមវិទ្យាអប់រំសាសនាវប្បធម៌ នឹងនីតិវេទិកាសេរីលក្ខណឹងលក្ខខ្ញុំប្រកាសណាសូមនមស្ការចំពោះព្រះធេរានុធេរៈគ្រប់ព្រះអង្គជាទីសក្ការៈសូមជម្រាបសួរលោកអ្នកនាងមនស្ដាប់ជាទីគោរពរាប់អានពោលទាំងឡាយ៤ប្រការគឺអាយុវណ្ណៈសុខៈបល្យៈ សូមមានដល់ប្រដេចគុណម្ចាស់គ្រប់ព្រះអង្គនិងលោកអ្នកនាងឲ្យបានសព្វការសព្វវេលាតរៀងទៅកុំបីអខានឡើយលំដាប់តទៅនេះខ្ញុំគណៈហិមបាទសូមជូនកម្មវិធីផ្សាយប្រចាំថ្ងៃសុក្រ២ខែពិសាឆ្នាំរកានៅប្រាសាទពុទ្ធសករាជ2561 ត្រូវនៅថ្ងៃទី12ខែឧសភាគឺសករាជ2017កម្មវិធីផ្សាយថ្ងៃនេះរួមមានព័ត៌មានជាតិព័ត៌មានអន្តរជាតិសេចក្តីរាយការណ៍ពីសកម្មភាពនានានៅសហគមន៍ប្រេងកូសេចក្តីជូនដំណឹងផ្សេងៗនិងបទកម្មវិធីផ្សាយដោយការអានពេលត្រីបៃដករួចហើយលំដាប់តទៅទៀតនេះក៏សូមលោកអ្នកទទួលព័ត៌មានរឿងជាតិនិងអន្តរជាតិរាយការណ៍ដោយអ្នកនាងមានសម្បត្តិពីទីក្រុងភ្នំពេញ ចេនិកខ្ញុំសូមអរគុណនៅពេលនេះខ្ញុំសូមជូនព័ត៌មានសំខាន់ៗប្រចាំថ្ងៃជាមុនសិនកម្ពុជាថៃបរិបពិធីច្រត់ព្រះនាងគរចំថ្ងៃតែមួយត្រឹមតែផលបង្ហាញថាកម្ពុជាសម្បូរពតថៃសម្បូរទឹកសពកងកម្លាំងមុខខៀវកម្ពុជាបួនអ្នកនៅម្ដងកម្ពុជារយៈពេល1សប្ដាហ៍ឬ2សប្ដាហ៍ទៀតលោកសំរងស៊ីអតីតប្រធានគណៈបកប្រឆាំងក៏រំលឹកពីដើមកំណត់របស់គណៈបកកណ្ដាលអំណាច កូរ៉េខាងជើងស្វាស្វែងការធ្វើបច្ចុប្បន្នអតីតប្រធានចក្រកម្មកូរ៉េខាងត្បូងសំយុទ្ធយោធាពហុជាតិលើកងរៀងត្រូវបានផ្អាកនេះខ្ញុំសូមជូនព័ត៌មានពុស្តាកម្ពុជាថៃបរិបពិធីច្រត់ព្រះនាងគរចំថ្ងៃតែមួយត្រឹមតែផលបង្ហាញថាកម្ពុជាសម្បូរពតថៃសម្បូរទឹក នៅព្រឹកថ្ងៃទី12ខែឧសភាឆ្នាំ2017ព្រះមហាក្សត្រកម្ពុជាបានយាងបរិបពិធីច្រត់ព្រះនង្គ័លនៅខេត្តព្រៃវែងជាលទ្ធផលបង្ហាញថាគោលសុភារីទទួលទានស្រូវ96%ពលខេត្តសុប្រាំ%និងសណ្ដែក90%ព្រះរាជពិធីច្រត់ព្រះនង្គ័លកាលពីឆ្នាំ2006បានធ្វើឡើងនៅទីលានជលដំរីក្នុងក្រុងអង្គរខេត្តសំរាបក្រោមការយាងចូលរួមពីព្រះមហាក្សត្រកម្ពុជា នៅថ្ងៃនេះប្រទេសថៃក៏ប្រកាសពិធីច្រត់ព្រះនង្គ័លតាមប្រពៃណីដូចជាកម្ពុជាដែរយោងតាមសារព័ត៌មានពីថៃ PBS បានអះអាងថាឆ្នាំនេះក៏សុភារីប្រទេសថៃបរិភោគទឹកច្រើនជាងគេនេះមានជំនឿថាថៃនឹងមានទឹកបរិបូរធ្វើស្រែចម្ការសម្រាប់ឆ្នាំនេះបន្ទាប់មកក៏បរិភោគស្រូវនិងទី3គឺស្មៅ នៅព្រឹកថ្ងៃនេះលោកហ៊ុនសែនក៏បានចូលរួមអបអរសាទរក្នុងពិធីច្រត់ព្រះនង្គ័លផងដែរលោកបានសរសេរក្នុង Facebook ថា
Bị thị trở về nàng có cư chìa ca xong khăn bằng phát bằng tòa bì bè điên áp phí xế. Đại chìa bị thị mốt sắc nâng chồng nàng bị thị xem xế chìa tràn tiết bởi trăm chân nằm. Sắp con cầm lăng mộ kêu Campuchia bốn mẹ nâng bà đo Campuchia là dịa bê mùi sạp đá rừng tít sạp đá tiền. Nếu đám tên này xem cho bạn ní, à kẻ này dụng nên mà chèm đồ chiến cướp cơ đồng con cầm lăng xa xoan lệp hiếp bao xâm án mến. Nâng cả xâm nó là bàn phơ xa lên sân xa bọt ở mến, ông phí ca tiện lý được bao con cầm lăng mộ kêu Campuchia nơi African Dan. Vì thế này tôi bàn phơ lăng lời tìm đề ca mà chèm đồ cướp cơ đồng cầm lăng xa xoan lệp hiếp bao xâm án mến nâng cả xâm nó là nơi bật ngay tìm đập bí hai ưu sập hiến nình. Nơi khu nâng ở cả nút, lục xa xoan bàn ní bàn thay trạp cơ đồng xa bọt ở mến hàng. Sọt còn tọa mũ khiêu Campuchia bốn nhẹ nâng bắt đầu Campuchia với nơi rừng dịa về một sạp đá rừng tít sạp đá tiền. Hai Campuchia là phương vị thị ả thật ả thom đã bởi đồ sắp nâng bên bằng chút được căng kê hạ tháng nơi riêng định luôn. Nơi bật ngày nít của miền cảnh chuyên châu rung bị đâm nặng dù ấn ở Campuchia phòng này. Cả bị chụp ngày thì phạm bây khai ủi sạp hiến chứ năm bị bọn ở phạm vi thì hiến mũ khiêu Campuchia bốn nhẹ bắt đầu mua rừng nạp khiến bằng tọa bị cồng ủi tiêm bắt cả về bảo hát nơi African Dan. Đang bày bán truyền cho bác ông tí bỏ đề mến ní, xong xa khá lợi lạng rộng bỏ lục xem số văn ní bạc lực xa bỏ đề mến đối thật đây. Trao bị bán thật thuôn bỏ đề mến ní, nhưng công nghệ sạc đây sau khá đa dạng khăng, nhưng phù khá bắt bóng chí vật bác vô rẽ. Chúng ta chôn dương tầng buôn là chỉ có là bắt khám ai đó chân nam, nông bốc phá hai tầm bày xa bày rộng sọc xoan thịp hiếp, chôn bị chi chiết. Nơi xa thì nó đã bị đá khổng phê xa khám mình xa bóng ca thật kỳ chiếc đi. Nhưng có xông khó tốt. Nhưng phình tầm hưng nơi ổng phơ đó sẽ hào dùng khổng đi. Đại chìa ổng phơ mùi và khóa đó thì ổng phơ ổng khách thật cam sửng kìm. Xâm rạp và vi bà hà mà lưu con tốt mục khiêu Campuchia nâng con tốt mục khiêu bỏ mà rộng. Thầy thật tâm bằng đúng. Có xông ở đuôn một dân khăn bỏ nẹ tầng. Tầng buôn, tầng pram, là nơi tí nữa tầng Campuchia, tầng Maroc này, tập cán sọc tệ phục. Hãy có xô một chút bò, chúng cô hòa vừa đại chút chân Campuchia, đối chiếc Maroc, hồi đại cục phung xâm rạp chiếc ba chúng ngươi nơi tí nữa. Xô mặt bát chia sát sạp bài, xô mọc quân bình ảnh chất. Anh đang thông bố chất ở xâm nhập ở xâm nông, chúng ngươi tiếp đang cổng cua xá, đối chí ông ca xa vị chết nâng ở ông lập kiếp nhưng đo xâm nông như mấy đấy xâm nhập và nên đất xâm lập. Chúng cô xâm nông, nơi tí nữa, thì thông bản đá dân sắp bàn từ tôi còn lòng máu cư chân lọc phòng phân mơn đô la nó không đảm bán phía xa cả căm mà nâng cư hay cái lòng máu dân sắp bàn từ tôi cư đột sắp lục chân xung quân hay thầm mấy này lôi bình lông có thay vị ca mà đòi hơi dân cừu thua ca tê bà cô chỉ bằng toàn chun cổ xa sắp là cổ xa sắp bàn mà tùm nạ tùm đồn hơi làm bây riêp riêp trăm từ tôi là thua ca tê bà cô chân nơi cư xung ca bà tê cà đồng mà thập đầy phiếp và ไอ้ดอมเตสรอนเตรอนเตรกระทรวงการปฏิทินกันทำประกาศอันตรายจิตโลกกระพงโรเปลเปลี่ยมมุ้ยเราซ้ำซ้อนไม่ถูกการปฏิบัติคุณอย่างมาทำหน้าทำนองคุณกระซ่าสับไอ้เนี่ยทั้งบุญนี่ก็สำนองตอบโดยเช่นไรบ้างซับนั่งมุ่งจุดมาดอลสุขใหม่หนึ่งจมพัวซับยังเกิดท่ายังชับมวยสัปดาห์ตะปีสัปดาห์หนึ่งไอ้เนี่ยหมดดอลยังชับของพอดพอแล้วซับนี่กระพงดำกอลตกในรัฐนี้บังกีนี่ ในสาธารณรัฐอเมริกาดัลไอ้มองดับปีนกกรรมวิจิตรมองประมุ่ยในรัฐนี้บางกีคือในเรียบจอมปีที่ประรบปีนี้ตะขันแต่เมียนกาโจรวมปีลำนางปีเซบังกาเชียร์หรือประเทศปีเซบังกาเชียร์หนึ่งมีปีเชียร์กาจนพวกบังกาจะเชียร์ประจำในสาธารณรัฐอเมริกาดัลรวมจมุ่ยมันน่าปฏิ แต่บริจาคกองกำลังโจรมไปจากกรรมมินิสการนี่คือกรุ๊ปประเทศต่างอ้อคือมากรุ๊ปยินคันโดยให้มันจัดตั้งไปจูนสะสมม้อกัมพูชีนึงบ้างสอบนั่นไงต้องสอบกรมครัวซาคือบนตามไปในครัวนี่ก็เอามาเก็บถือสอบนี่คราวพิบานตัวปนเมียนยังมันเชิงครัวซาสอบมาทีนี้ยังมันตำแหน่งน้องตามถนนพอบครัวซาสอบ ภาษาหนึ่งมวยมวยโลกปานชนะส้มอัตเฟอร์ตามลำเนินทางเรียงเรียงครวนละที่ลำเนินปัจจุบันลำเป็นชนะส้มเฟอร์นกไข่จังเรียบจอมเฟอร์นกตามไข่นี่คือเมียนริชนีพนุ่งเป็นเมียนตะมันเนะเต้กล่าวนุ่งเมียนสวายเรียงมวยเมียนเสียมเรียบมวยเมียนโปสัตมวยคือเมียนบุญไข่ไอยังเรียบจอมใจจังจะบุญกรมเมียนเกี่ยนโยรองมวยมวยตัวทุ่มตกกรมกลางเงี้ยจะเรียบจอมบอลนี่จับปีปีลำนาคาลดเอาไปจับ
hay ngày nay công ca nghe dương ban tổ mưa tì tăng riệp trăm sa hạ ca chỉ mua ở nhà thoát đàn đây khai tặng buôn đi hay và tì tăng thua chẳng mất chẳng mất hay có miền ca châu rùm ai à nên miền ca châu rùm cứ đạo mõ cứ tam sọc tam ấy kia đi châu rùm mà gặp nhau bây giờ là khăn bà con tập nên tam sọc tam khai là thằng o hay chậm đôi châu rùm hay cá sọc đi nhưng mà chậm đôi chiết rùm chỉ mua cua sa là mấy rùm thịt phở thịt bẩn là bàn là o sầm sập thầm ដោយមុនចាក់ điều hai sầm nang bị chó cứ sầm nang ở kia nè, nhưng làm lang tăng lang tre chật lát tháp na sầm nang xinh xinh, làm ti pet ấy chật đam lạng nữa lá, hay sầm nang đây đi tháp na play spin, hay cái cá đỏ mến, cá chi chìm đống, sầm nạp mà ra cá cột cung tất chun à, mình tray xì vơ con to mực khi bọt hạt chi chiết cái đôi chi phải chi bò rót nơi sa thê na rót, Africa na nè phong đá hay prom chìm mùi nung, nhưng còn miên chấm điên mặt trời khang sinh nhật ca thành kết ca để thua ca nơi tam mà tìm chia ca thông hay quạt thơ nơi bằng ghi nên là tam đập bòn nè miền chấm luôn miền một chấm luôn tiết mà thua cái ca nông thông điên chia mặt trời bọn ca sạch chi chiết ca coi bị ban đi máu bòn miền thiên lang máu cứ dương man thua sa tủ lấy tam dẹt ca tủ sập tam dẹt sa tủ lấy phong lúc dương man nai nòm đò miền chia ca này chuốc mà na con cầm lang thằng o làm bay bùng rừng, smart đấy, nên phải chôm đo phía sau, chìm mùi cầm lăng dương mùi chìm hiến và tòa mọi những thứ cá sna sông phải chôm đo phía sau chìm mùi tìm chi cá bò, con cá hạt chi chiết nơi phải chăm làm bon để dương phải cả cam nâng nâng cầm lăng bẹp con chìm mùi dương rùm chìm mùi nâng ở nhà thôi đây nâng cầm lăng phải kĩ làm bài thời che chìa lượng lời tộc làm bài rót làm nọ sai đi chặt bị thiên cá cá pia bàn muộn mòm chìm phù cam của chìa, nè. Bộ dân tới dân amen chỉ còn tuột liền tiền đấy còn tuột phải đọc sẵn thì phiệp chun còn lục không chấp bắp ông ca sẽ chết dân đang ngang tuột ông ca chết amen tuột phải chết đi cứ tuột sầm nắp ca phi sẵn thì phiệp và đại dương miền bay phiệp bằng cá nè rẽ xa ca phi nên ông ca chết miền bay phiệp nên ca còn tuột sẵn thì chết nên cứ dân thưa cái ca nên cứ chỉ là hốt mà đôi khi chẳng mà học nên phải nát được cái nào ai trong các đơn vị du lịch sắp tam liệt nạn rồi chốt được có chuyện ở tham phi cả trạng sắp nơi dương kết thà pi cả lại cắt hai mà đo dương đồng bằng pescam mà dương cứ ở tham phi cả trạng và hay đắc pi cả lại dương thôi chứ mà đo rồi thì ní nó có dân họ đây dân họ thằng off mà lướt lên là pi ពីពីណាទៅពីពេញទៅតាមបណ្ដាខេត្តពួកអើយើងរត់ដឹកតាមឡានរថយន្តឡានយើងរៀបឡានហែមានក្បួនមានអីដូចសັບដងអញ្ចឹងមានឡានអាវុធហັດនាំក្បួនមានឡានពេទ្យមានសពមានក្រុមគ្រួសារយើងរៀបចំឡានទាំងអស់ដើម្បីហែទៅរហូតទៅដល់កន្លែងគ្រួសារអញ្ចឹងបាទយើងមានបាទយើងត្រៀមរថយន្តឯទាំងហ្នឹងជិះធម្មតាកងទ័ពមានគោរបបបាទនៅពេលស្លាប់គេបើកគោរបប ដាច់មកគេមានរបបអបគោលនយោបាយសម្រាប់បនបុជាសពមានស្រាប់នឹងបាទនឹងក្រៅពីរបបអង្គការជាតិមានគោលរបបស្រាប់ហើយពួកកងទ័ពបាទលោកសំរងស៊ីអតីតប្រធានគណៈបកប្រឆាំងក៏រំលឹកពីដើមកំណត់របស់គណៈបកកណ្ដាលអំណាចយោងតាមFacebook របស់លោកសំរងស៊ីនៅថ្ងៃនេះបានសរសេរថា ទំព័រមួយទៀតនៃប្រព័ន្ធសាស្ត្រប្រទេសកម្ពុជាដើមកំណត់គណៈបកប្រជាជនកម្ពុជារយៈពេលឆ្នាំ1961ដល់ឆ្នាំ1961រហូតសិបប្រាំមួយគឺពីសើលោកមិញដល់ពលពលសូមជម្រាបផងដែលថានេះមិនមែនជាលើកទី1ទេដែលលោកសំរងស៊ីបន្តនិគុណគណៈបកកម្មាណនឹងការនិគុណនេះក៏ទទួលបានការឆ្លើយតបពីគណៈបកកម្មាណវិញផងដែរ សូមជម្រាបសួរបងប្អូនជនរួមជាតិនិងក្មួយៗជាទីគោរពនិងជាទីនឹករលឹកថ្ងៃនេះខ្ញុំសូមរៀបរាប់ពីប្រវត្តិសាស្ត្រប្រទេសកម្ពុជាជាពិសេសពីរយៈកាលតាក់ទងទៅនឹងដើមកំណើតគណៈបកប្រជាជនកម្ពុជាដែលគេលាក់បាំងមិនឲ្យយើងដឹង
Lực môn nhóm ban liệt ra đảng, bị tùa nị tí dùn của mình Việt Minh, đã ban bằng cao cả nạp bạc Phật Chân Campuchia nơi chân nam mùi toàn bởi bộ rơi hà sâm mùi. Đã bên lúc miền chú mùa tháng cả nạp bạc Phật Chân Bạc Đề Vọt Campuchia. Có cầm lăng dùn của mình, đã ban mọc lúc lưu Phật Chân Campuchia, tăng bị trong tùa sử vật chân nam mùi toàn bởi bộ rơi sai sập, ban lực bằng tộc Sơn Ngọc Minh, ở thuê chia ạ kẹo lịch thật thị ca bạc. Sơn Ngọc Minh nhì, chỉ con cặp dùn, chua đàm, phám văn hùa. Hai mươi chí vứt ra bác quát, bầm ra tại dùn của mình. Cảm Sơn Ngọc Minh, ạ kẹo lịch thật thị ca rong ra bác gần áp bạc chia chôn bạc đề vật Campuchia, cứ siêu hình, đã chia chùm nứt môi tiết nơi ra bác Việt Nam của mình, nơi tì cọng Hà Nội. Rút thọt nhì, bằng hai tùy đàm cầm nát gần áp bạc chia chôn Campuchia, rí ạ ká bị chân áo mùi quan và mùa rơi hà sập mùi. Đào chân áo mùi quan và mùa rơi học sập rồi mùi, cứ bị Sơn Ngọc Minh, đào bờ bờ. Cách bồn priêng tì cọng Genève, cho thay lập phê cả cả đá chân áo mùi quan và mùa rơi hà sập buồn. Bạn đầm râu, áo cầm lăng dùn của mình, miền chmua tha Việt Minh, đọ con tọa bà bọc luôn tiếng ơ, chênh bì bà tế Campuchia, hai vơ tà lập tư bà tế Việt Nam kháng trường vinh. Bên nụ hai, ai kriết bà tế Campuchia, đại sâm đạch bà hàng đồ đông xây hà nụ, bàn tiêm tia đòi chốt chây, bì ả nà nì cung nì dông bà răng, nơi thay bàm buôn vị trí ca chân nàm bùi quan bà bùi rơi hà sập bấy, chắp đà miên lạc khả nạ bình linh, bàn tọa bì con tọa bà trở bàn xã hạ cung ơn rạ chít đầm râu ở đọa thoi chanh bì bà tế Campuchia. Phật tử ca lưu cha ơn rạ chít nì, chia chốt chây đòi trả chắc trả chăng, xâm rạp bà tế Campuchia. Tại chia bà ra chây đòi thôn thơ, xâm rạp bà tế Việt Nam kháng trường, đặc nòm đòi Hồ Chí Minh. Đại chăng truột ra lưu tức đây bà tế Campuchia mùi phân này, kraum xa lạ cả nạ bạc bà tế chân bạc đề vọt Campuchia, đại miên Sơn Ngọc Minh chia ả dòng. Bên đại tổng tốp dương của mình, vừa trở lập từ bà tế Việt Nam kháng trường vinh, nơi khăn ông chân lọc, bị khai xây hà, đòi khai tội lá cho năm 1924. Bộ kê cả ban nôm dọc từ chỉ mùi khuôn, nơi bò rì vã khám ai mùi chùm nuôn, đại xâm đạch bà hàng đồ đông xây hà nụ ban áo chú mùa thác khám ai Việt Minh, đại bầm ra phòl bà giói bà tế. Khăn ông chân nôm khám ai Việt Minh, đại con tọa dùn của mình, bàn sẵn đông dọc tới bà tế Việt Nam kháng chương, miên tàng Sơn Ngọc Minh, chỉ ở kẹo lịch khá thị ca cả nạp bạc phía chân chôn bạc đề vọt Campuchia, nâng xa hạ cà rây môi chùm nuôn tiết đôi chìa siêu hến, nuôn chía, sao phấm, sờ lọt xó, hào bồn bợt. Tăng tì quát trạ tranh tì bà tế Campuchia nơi chân nam 1924, Sơn Ngọc Minh, mình bàn vơ trò lập mọc sọc khám ai bình tế, đòi xa tại quạt bàm châu thua ca bòm ra rồi bòm dùn của mình nơi tì cọng Hà Nội, rồi hốt đòi quạt tờ tuôn anh chị trăm nơi chân nam 1974. Cái bì Sơn Ngọc Minh, bàm trạ tranh bì bà tế Campuchia bắt tờ, bàm đánh cả nạp bạc bà tế chôn bạc đế vọt Campuchia, đài nơi xe xa lưu tức đây bà rì chiên ở trạng Campuchia, bàm chọc sao giang khăn, đòi xa khmiên con tòa dùn của mình nơi tì cọng đôi mùn. Rồi bọc dùn của mình nơi tì cọng Hà Nội, có bàn bàn chìa ai cả nạp bạc bà chìa chôn bạc đề vọt Campuchia, riêng trong khuôn lang vĩnh, đàm bay bàn to sẽ cả mập hiếp đàn ai thuê tới bàn, nơi lưu tức đây bà tế Campuchia. Sẽ cả mập hiếp nụ, cứ bà chăng, chiết, xa xna, nâng bà mạc sát bà dương, hai bàm ra mà hai chết ta bà tế Việt Nam, đàn miên phán ca trút ra bà tế Campuchia tèo mùl. Đói xa Sơn Ngọc Minh, mình bàn vơ trả lập mọc bà tế Campuchia vinh nơi chân nam 1924, có siêu hình, chỉ ạ kẹo đi khát thị ca rơm, trời bàn tăng tăng chỉ ạ kẹo đi khát thị ca bạc, chùm nua Sơn Ngọc Minh. Siêu hình nì, trời bàn phụ của mình, tiếng chùm nó dùn, tiếng chùm nó chân, lúc chùm mua bì bà vật xa, đói mình chăng ai nà na chăng chạm lại. Vì bước quạt bàn rớt cháu chua cháu là nà của mình, đảm bây tới cho cháu con cầm lăng rịt ra thập bà Campuchia nơi chân nào 1924. Tại đòi ạc vật miền, rồi bỏ Sơn Ngọc Minh, rồi hốt đòi chân nào 1924, xíu hình bàn thuê chia ạ kẹo đi khát thị ca cả nạ bạc phía chân bạc đi vọt Campuchia, đàn miền tu sở mất khám ai dịa mình mà nhạc tiết chia ạ kẹo đi khát thị ca rộng. Siêu hình chỉ con trai chân ruộng nơi khách bắt đầm bọn, đại bán đa tam dùn của mình Việt Minh, tăng phí trong tu sử vật cho năm 1924. Tu sử quát bán đa tam dùn của mình, hai bán ai dùn bổng vụ quát rồi dạng tiền chuyên đọc cho năm cả đời.
Tại quát bàn phát nhạc rơi lực toàn phê vị lý, hai bàn rơi bòm rác bì cỡ nhằm dùn công minh, nơi chân nào mới bòn vào bộ rơi 2 sập phẩm buôn, đàm bay mọc rùm rùa, khăn hai rùm cầm lăng, chỉ môi cha là nà khmai sài hạ chết, hai thà sẵn cung riêng đi dùng, đặc nôm đòi xâm đạch bệnh nổ đông xây hà nụ. Nơi bẹt phân đào, nâng trong tuốt sơ vật chân nào mới bòn cần áp bắt bị chia chun bắt đi vật Campuchia bán bom bay sạc cam và phết đập bắc luôn chỉ pi phái mũi phái cứ chia sạc cam và phết sầm ngặt đập nòng đòi siêu hén tu sớm mất long bồn ruột hai nuôn chia nâng bớt hai mũi phái tiết chia sạc cam và phết chay mốc đập nòng đòi cài mi nón xuống nâng bàn yết khnông rụp phết chia cần áp bắt nội bài miên chmu tha cần áp bắt bị chia chun đám bay prakut prajeng chia môi cha lana sang cung riêng đi dùng đặc nom đòi sập đặt prang ngờ đầm say hà nụ tại nơi khnông ca bắt chnau pi lược chia bản to cứ chnau mười quan bầm bồn rồi hà sập trầm nương chnau mười quan bầm bồn rồi hà sập trầm bay cana pa prajeng đòi mình bàn tờ tuôn cao ấy bay tại môi có khnien đá nơi khnông rập này Campuchia nếu chúng ta mới quan tâm vấn đề học tập, cứ mỗi năm siêu hèn, bản rất cháu chua cả nạn bạc phi chuyên tại địa vật Campuchia, từ rộp rộm chiết, cầm ca đắc nom ra bao sầm đại bệ hạ đầm say hà nụ, tu sớm một đại bi môn thuê chi ác kẹt đi khát tika rong, bản lang căn đầm này chi ác kẹt đi khát tika bạc chấm nuo siêu hèn, khi nào ok nu, cả nạn bạc bản phải đổi mua, pi cả nạn bạc phi chuyên tại địa vật Campuchia, từ chi cả nạn bạc vô lo co Campuchia. Sở riêng chmua cả nạ bạc công minh Việt Nam về nội đại. Khân ông ốc nụ, nuôn chìa, có bàn lang căn đầm này chìa ạ kẹt đi khá thị ca rơm. Khân ông chân áo mùi bọn bộ rơi học sập nụ, nơi khân ông sân ôl cả nạ bạc, có miên Pol Pot, chất chướn, hai tà mốc, nâng sao phẩm. Pol Pot bàn vơ trở lọc, mở bì sắp xa nơi bật tế bà rắn, khân ông chân áo mùi bọn bộ rơi hà sập bầy. Tại quát bận bàn bà rong chọp sở nhà bắt ở vầy tế, bị bước quát ở vô tài thưa này dù bài, bận chốc bận châu đi sách khmai đó tây tiết nơi bà tế bà rằng, ai đa tạm quát. Bên mà đó sở khmai vĩnh, quát bàn tự ép cho mùi tu sở mụt, đại trị cừu ô bì chìa ra bọc quát, khăn ông ca bằng riêng bằng thaym thoa của mình. Ta mộc có chi ạ tây tạ khmai Việt Minh mới rụp, đại bàn rốt tư bà tế Việt Nam kháng trường, nơi chân nào mùi bọn sau phẩm có chia khmai Việt Minh mười rút tiết đại cõi mọc bàn thuê chia mê đồng bàn bộ bì cõi bì Pol Pot bàn làng căn âm nai khăn ông chân nào mười quán và mùa rơi chật sập rằm khăn ông đồng bàn bộ bìa nụ quạt chia mê cài rồi bỏ chia xìm hên xâm rừng nâng hồn sàn tại quạt trời bàn Pol Pot chọt bà căn tha cho đây chỉ mùa dùn hai quạt có bàn thuê ác thị khiết cùng ai cầm lăng Pol Pot chạp quạt bàn tiếng rùa bản toa bị quạt bàn sầm lập khuôn quạt rụi hơi nơi chân nam bị quan và bộ rơi chất sập rầm bấy tớp chia sim nâng hèn sầm rần rót tới chợ cao nơi bờ tây Việt Nam trong bữa hôn sáng cứ bàn rót tới chợ cao nơi bờ tây Việt Nam tăng bị bẹ cần đào chân nam bị quan và bộ rơi chất sập rầm bấy mà lên trong bữa luôn chia vịnh muốn nâng châu đại chỉ mua yuan Việt Minh nâng châu ruộng bằng cát cả nạn bạc phi chia chun bạc đi vật Campuchia nơi đam tu sập chân nam bị quan và bộ rơi hà sấp nuôn chia ni ban tới sắc xa nơi bờ tây Thái hai ban thuê chia sa ma chi cả nạp bạc công minh Thái nơi khôn ông tua sư vật chnam mùi pon pom bồn rơi sai sập bị chnam mùi pon pom bồn rơi hà sập pì đào chnam mùi pon pom bồn rơi hà sập buồn nuôn chia ni ban tới tua ca vắc vơn cầm rất khua nơi bờ tây Việt Nam kháng trường hai ban rẽ xa tầm nẹt tầm nong giang chất sắt chia môi thân nạp đặng nom Việt Nam kháng trường nơi chnam mùi pon pom bồn rơi học sập quạt bàn khai tới chia ác kẹt đi khát thị ca rộng, cả nạp bạc phụ trì chân bạc đi vật Campuchia. Đại tế nụ, bà đô chung mua tới chia cả nạp bạc bố lô co Campuchia. Kraom rộp bọp Campuchia phụ trì thấp bạc tay, đặc đoam đòi Pol Pot, bì chân nào mùi bọn bà bố rơi chất sập rằm, đòi chân nào mùi bọn bà bố rơi chất sập rằm buồn, nuôn chia trời bàn kì ao nghe chia bong thông tì bì. Nguồn chia ni chỉ khmui thay ra bó siêu hên, đại bàn rất chào chua bạc cao bì chân nào mùi bọn bà bồn rơi hà sập bà bồn. Nơi chân nào mùi bọn bà bồn rơi học sập bì, tu sơ mụt, trời bàn kê chạp dọc tơ sầm lập, đào dương bần đăng chú bác tha nổ na chia nẹ bà bật ông bờ nụ. Bà hai chia bà nẹ nghe lôn nôl, đại ta bóng krap bụ ủ tiêm chùm nô dươn kô mê ni chia nẹ sầm lập tu sơ mụt. Nơi chân nào mùi bọn bà bồn rơi học sập bầy,
ខណៈបពលកកម្ពុជាក៏បានជ្រើសរើសប៉ុលពតឲ្យឡើងកាន់តំណែងជំនួសទូសមុទ្រជាអគ្គលេខាធិការបដោយមាននួនជាអគ្គលេខាធិការរងដដែលប៉ុលពតតំណាងឲ្យនិន្នាការថ្មីមួយក្នុងចលនាកុម្មុយនីសនៅប្រទេសកម្ពុជា និន្នាការនេះចាប់ផ្ដើមរើបំរះបន្តិចម្ដងបន្តិចម្ដងពីឥទ្ធិពលយួនកុម្មុយនីសតំណាងដោយប្រទេសវៀតណាមខាងជើងនិន្នាការថ្មីដឹកនាំដោយប៉ុលពតនេះបានទទួលកម្លាំងបន្ថែមជាបន្តបន្ទាប់តាមរូបភាពនិស្សិតខ្មែរដែលវិលត្រឡប់មកពីសិក្សានៅប្រទេសបារាំងក្នុងទសវត្សឆ្នាំ1950ប៉ុលពតខ្លួនឯងបានវិលត្រឡប់មកពីប្រទេសបារាំងវិញនៅឆ្នាំ 1956ហ៊ូយុននិងសុនសេននៅឆ្នាំ 1956អៀងសារីនិងហ៊ូនឹមនៅឆ្នាំ 1957និងខៀវសំផននៅឆ្នាំ 1957ចាប់ពីឆ្នាំ 1963តទៅឥទ្ធិពលពួកខ្មែរកុម្មុយនីស្តចំណុះយួនកាន់តែធ្លាក់ចុះដោយសារមូលហេតុ3មូលហេតុទី1គឺសឺនងុកមីង អគ្គលេខាធិការបក្សមុនគេបង្អស់មិនបានត្រឡប់មកពីប្រទេសវៀតណាមខាងជើងវិញក្រោយឆ្នាំ 1954មូលហេតុទី2គឺស៊ីវហេងអគ្គលេខាធិការបក្សបន្ទាប់សឺនងុកមីងបានរត់ចោលបក្សនៅឆ្នាំ 1956មូលហេតុទី3គឺទូសមុទ្រអគ្គលេខាធិការបក្សបន្ទាប់មកទៀតត្រូវបានគេសម្លាប់នៅឆ្នាំ 1967តែកត្តាដែលសំខាន់ជាងគេបំផុត ដែលធ្វើឲ្យពួកកុម្មុយនីសនិងឧទាមទាំងអស់បាត់បង់ឥទ្ធិពលរបស់ខ្លួនគឺដោយសារជោគជ័យនយោបាយសង្គមរាស្ត្រនិយមដឹកនាំដោយសម្ដេចព្រះនរោត្តមសីហនុដែលបានធ្វើឲ្យប្រទេសកម្ពុជារីកចម្រើនយ៉ាងពិតប្រាកដធ្វើឲ្យប្រជារាស្ត្រខ្មែរទាំងមូលចង់រួបរួមជុំវិញជាតិសាសនានិងព្រះមហាក្សត្រនៅឆ្នាំ 1956 បន្ទាប់ពីបានវិលត្រឡប់មកពីទស្សនកិច្ចមួយនៅប្រទេសវៀតណាមខាងជើងនិងប្រទេសចិនប៉ុលពតបានប្តូរឈ្មោះគណៈបកពីគណៈបកពលកកម្ពុជាទៅជាគណៈបកកុម្មុយនីសកម្ពុជាស្រដៀងឈ្មោះគណៈបកកុម្មុយនីសចិនហើយក៏បានប្តូរទង់បកពីប្រាសាទអង្គរវត្តកំពូល 5 ពណ៌លឿងលើផ្ទៃក្រហមទៅជាញញួរនិងកណ្ដៀវពណ៌លឿងលើផ្ទៃក្រហមដូចគ្នា នួនជានៅតែជាអគ្គលេខាធិការរងដដែលនៅក្នុងជួរមជ្ឈិមបកនៅសាលអតីតខ្មែរវៀតមិញមួយចំនួនតូចដូចជាសោភឹមនិងតាម៉ុកតែភាគច្រើនគឺជាអតីតនិស្សិតខ្មែរមកពីប្រទេសបារាំងដែលត្រូវបានសាស្ត្រាចារ្យបារាំងដែលនិយមលទ្ធិកុម្មុយនីសពង្វក់ឲ្យស្រឡាញ់លទ្ធិកុម្មុយនីសម៉ាក់ស្លេនីនដោយកំពុងអនុវត្តនៅសហភាពសូវៀត ប្រទេសចិននិងប្រទេសវៀតណាមខាងជើងសូមបងប្អូនក្មួយៗរងចាំមើលវគ្គក្រោយនិយាយពីការឡើងកាន់អំណាចរបស់ប៉ុលពតដោយមានការគ្រប់គ្រងនិងឧបត្ថម្ភទាំងពីកុម្មុយនីសយួនទាំងពីកុម្មុយនីសចិនចាំជួបគ្នាលើកក្រោយទៀតសូមអរគុណសូមជម្រាបលា សូមអ្នកមជ្ឈបារម្ភព័ត៌មានអន្តរជាតិវិញ កូរ៉េខាងជើងខ្វះខ្វែងការធ្វើបច្ចុប្បន្នអតីតប្រធានចារកម្មកូរ៉េខាងត្បូងនៅថ្ងៃសុក្រនេះប្រទេសកូរ៉េខាងជើងបានធ្វើការទៀមទាត់ធ្វើបច្ចុប្បន្នអតីតប្រធានចារកម្មប្រទេសកូរ៉េខាងត្បូងដោយចាប់ប្រកាន់ថាជាមេខ្លាំងបង្កើតគម្រោងការសម្ងាត់សម្រាប់មេដឹកនាំគីមចុងអុនការិយាល័យកណ្ដាលរបស់រដ្ឋអាជ្ញាកូរ៉េខាងជើងបានលើកឡើងថាមេខ្លាំងរួមមានដូចជាប្រធានទីភ្នាក់ងារចារកម្មកូរ៉េខាងត្បូងគឺលោក លោកលីជុងហួរភ្នាក់ងារកូរ៉េខាងត្បូងពីរនាក់ទៀតនិងបរិសុទ្ធជាជនជាតិម្នាក់ការពិសាផ្ដាមមុនកូរ៉េខាងជើងបានចាប់ប្រកាន់ទីភ្នាក់ងារចារកម្មអាមេរិកនិងទីភ្នាក់ងារចារកម្មកូរ៉េខាងត្បូងថាបានរៀបចំគម្រោងសម្ងាត់ដើម្បីសម្លាប់មេដឹកនាំរបស់ពួកគេគឺលោកលីជុងហួរការចាប់ប្រកាន់បានធ្វើឡើងក្នុងរយៈពេលប្រមាណសប្ដាហ៍ក្រោយពីភាពតានតឹងទៅលើការពង្រាយមីស៊ីននុយក្លេអ៊ែររបស់កូរ៉េខាងជើង នឹងការព្រួយបារម្ភអំពីថាកូរ៉េខាងជើងនឹងធ្វើការបាញ់សារបងនុយក្លេអ៊ែរលើកទី6សមយុទ្ធាពហុជាតិលើកងរៀងត្រូវបានផ្អាកសមយុទ្ធាជាពហុជាតិនៅលើកងរៀងអាមេរិកដែលមានការចូលរួមពីអាមេរិកចក្រភពអង់គ្លេសបារាំងនិងជប៉ុនត្រូវបានផ្អាកទៅវិញបន្ទាប់ពីនាវាចម្បាំងរបស់បារាំងបានជាប់គាំងនៅឈូងសមុទ្រពេលចូលចតនៅថ្ងៃសុក្រនេះ នាយកបញ្ជាការកងទ័ពជើងទឹកអាមេរិកលោកឈេសគ្រីមបានប្រាប់ថា
lúc mình toàn đang tháp bên nát bàn phơ ca xong dượt lăng vinh tì. Nẹ nòm tiệm công thọc trường tật có ghen bàn ở đằng thang. Nên việc chọn bán mua được bảo vệ điều bạc răng bàn chọc các người chung sầm mật. Phần tài mình bạc bọn nâng các mô đư phơ ở mình bạc bọn đọc bà rê như rộng bọn nhiều viên tì. Cả cho rộng bọn nhiều viên nít quyết thông của bọn nông xa lập bọn xâm lạp các phơ xâm chất nơi lơ có tỷ tiến nơi thang ai sai khẩm mộc nì. Các phương xong cho tiêu chiết nâng bằng tôi để dẹp bình sạp đá ní. Đàm bây thủ lãng chỉ cả bằng hai ca còn trọt đòi càng trên chỗ sở rết và bằng nhiều viết nông đàn tật ơn tật đại chiết. Chắc mà rạp bồn đi viên đồng bình bằng chiến cho một đòi tìm bình chọc hỏi. Nên cho mình xong bắt xong ổ con xong cổ rụp nì. Bạn lưu nền nhiên mình đã xa đập cho tì cổ rộp rạp hán tỏ tên ích cho bác xong về cá. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Trong đây lúc sâu sống ướt bị khai cuộc bá, thuê ở với thuê tài năng bát, tôi đập cho bằng cổ bằng chia bàn thuê bàn. Trong đây lúc sâu sống ướt tài bình ái, có chia sạc khám một chôn giang khăn, bàn riêng bình châu mà xin cái đường tạ tơ tập vĩnh ruột sạch. Bác nhỏ hơi mình toàn sạch thế, nó sau phần này cái đường viên mùi bằng lạc tiết nâng bọn đó thường hay sống nế, nhưng còn được chạp bình châu tấu, vì ấy còn được bạch. ประกาศการหลังวิ่งบาดเคยแต่รื้อมวยไทยเรียบมวยไทยปีไทยนอกบาดบ้านดะโจวิบ้านโดดเดิมวิ่งบาดนี่เจียคาปลาโรบอตจ้าเป็นรูยืนขึ้นเวียนลุยหนึ่งติ้งโรบอตทำไมรูยืนติ้งมันจังจมเปียเกบาดบาดลูเนี่ยเจียสมาชิกสมาชิกการในสหกรณ์แบรนด์โคเจตีเมตัยยึกย่อมจังเรียบจำเอาสหกรณ์แบรนด์โคยืนนึง มีนสเปียบสอยจรัสจุติท้อหล่อนะเปียบสเปียบสอยจรัสอย่างนะคือจังออยตีกันหลายเยอะนี่บ้านเดชาทำเนียมถุนรอบทำเนียมถุนรอบอย่างไม่คือท้ากาสมัยปีกับบ้านเดาโต้โต้นั้งเตวัวเตวัวบรรดาเมียนนะจะล้อมสบายเชื้อบรรดาเมียนนะบัดสบายเชื่องบ้านโดยเชียสปิดสมัยสับไงเต้ส่งใบประซังเตวโจขนมเปรี้ยวเฮีย ก็เต้าแต่ดั้งไปเจอตัวขนมสลองพลาสติกได้ทองเยี่ยมโปรกาเปียกับมอยเกลือดเนี่ยเด็กเต้าวัดก็สื่อแต่กรุ๊ปเนี่ยแต่ก็ดั้งไปเจอได้โจกนองทองมาเนื้อวัดปุติการามีมาทรบมาไปเจอยมาทรบกีโดสไปเจอทำไมโยสไปเจอจ่าบริเวณกรบอย่างนี้มาจังเมียนกำหนดท่าจังเอาเมียนเพียบสัจจะได้ในอย่างหนึ่งบาท คือเมียนอำเภอตุจริตลุยชอบเอาไว้ตีบาดมตัวสัตว์ไงนี้โดยเจมันตอนเมียนกาแพลยเรื่องหนึ่งตีบาดจะลองไปเชียงเมียนคลายมาปนแต่กาปีชนำดับบงโนลูกเนี่ยถวยบอลรุ่ยลูกเนี่ยก็เต้าเตียรีเนียงล้วนเนื้อสอทุ่งสำรำเชียงบาดก็ดารือก็กายเต้าก็ ดาดอบดอยดอบกระปงดอยกระปงมาปิกรัวโยกเต้าบ่อโจนังกีแต่แช่ดากระปงเซิงดาดอบเซิงมาลอยก็รื้อเต้าเคยเมียนสับปรีเคยเมียนซ้อมเคยเมียนแก้วคลาบาดโดยขนมทุ่งสำรำนุกเชียงบาดก็รื้อเรือตุกปนแต่หมดดอลปนมาชินำเด็กเกิดมาการเลือกตาเดินสายเลยเกิดมาได้ดักทุ่งสำรำมาแล้วลุงเนี้ยก็ปุบปุบปุบปลาช่วยไปตรมอลโยกตัวเจ้า มันดังเจียโจลแก้วประมาณโจลทงประมาณโจลโจลซ้อมประมาณไอ้เต๋อบาทคือเบตเตอร์อ๋อตาเฮียบาทคืนตาซ้อมสับเปรี้ยโดยเจนเอาเข้าให้เนื้อบานเด็กย้อมสั่งใส่ท้าลูกเนื้อคลาตัวตัวเตียนเฮียปีซาเฮียโอ้ไว้ก็ดะสับเปรี้ยโจลต้นหนึ่งจานลูกเนื้อดาประมวลจานก็ประมวลถึงเละโจลทงสมรำโดยถึงซ้อมเตียงสับเปรี้ยบาท อย่างจานล้อคลาเทียบพอยมบาลมันจังเคยจะกรรมมาเพียบแบบนี้ซ้อจังเอาลงเนี่ยตัวเตียนปีซาโฮไว้ก็ได้สเปรย์มวยดมตกเต้า
đầm bấy ở nhà rưỡi nó kì khơi kì mình bỏ cho bà hãy có chui ở rung con chào phong bà hỏi chui kìa thay ra xa trong sông bát đi cứ chia tầm niêm tầm lọc lọc rồi bỏ dương dương mình thiệt chia dương sần xe sần xăm bà chui kìa dạng nút của mọi phía rồi lý hẹn hỏi chạp tí cho xóm sắp riêng tấu có việc đồ chia khu hạt tế bà rừng men xóm plastic mình men chua plastic dân hát sắp tại đây dương tinh kê đồng nôi rồi bỏ kê bóng phong bà hãy đi xô mê ta chui ở bồng con chào dương ở miền sân đập thân hóa bà chạy chui sân xóm ở chạy thay ra xa tầm niêm tầm lọc vào bà thô cầm môi miền cá bị bà bị bánh bồi dưỡng cái thi cần lấy đã xâm rạp ông rôm một lúc hỏi miên trả rất là ồ bà hỏi trả thề để xa tầm niêm tầm lâu rồi bồi dưỡng rồi tầm niêm tầm lâu rồi bồi dưỡng vì đám lúc mình đã miên là ná bạch bài chương là bọt thế bà cứ bọt chế tí ta riêng sốt hà mà tình yêu tiên mình hỏi lùi trọc kê bà mình hỏi xâm rạp sát mình hỏi ấy thằng hòn nắng ta ta vọt trâu tại bát bảy chương trâu tại miến chốn tuy chật mà chỉ mình phát thế tăng bây giờ mai bảy mươi bát vận tải dương sáu mươi dương bàn phơi bát già lo cả bây giờ mai mòn sáu mươi sáu ngày ní mình đắng hiện nay này thế ba tàu cái lái na có phải tàu cái lái na có phải lái tại cho bát dù cái cho bị trượt ra thực đầy dương từ ngó nè sáu chật can thế ruồi tàu mặt khai cho tôi bên bà mình cứ nằm kia mà bắt ẩm bơ tôi chỉ là đằng lời cứ tên nằm này lùi thọ kia mà người tôi chỉ sẽ đọc cho bà người ta về phía bà hãy nhớ bạn chỉ giữ một cái bà rèn cổ này chọn ngồi luôn để chui là biệt đằng hải dương khởi ta màu sọt cái này phùi kinh tế khả ấy mình bắt thế phía bà luôn nghe một bỏ tấm luôn để dục phùi dục khả bà rèn cổ luôn cả muốn đồ chìa miền trên lòng vui tập ra ai có bắt nỉ bắt nụ bằng tay bằng túi mình thông đồng tế cười ta miền sắp hiếp bà xa hơi bạc còn bà rung rướng lại thả la lại thả nấu chìa khả mái nè riêng chóm nấu ca ọc rôm này khả nông xa công bà rèn cô rô bà dương mà chùm bạc trẻ gió nà cập bàn tay nấu qua chân lọt trắng sông xong rắm xong người ta chui xong xong tập riêng phóng bạc rô dù tớ ở một trăm phía trăm ở trong tình tiết chứ mà khát lùi bởi dân tục ra mà dù tớ phía có mình khát lùi mà lùi ra ta bằng tay bằng túi chạp bì bằng tay bằng túi nữa vì nó tớ chạy thông ồ chụp bìa xét bà răng thả kì vô lòn nắp vô lờ ra ồn bập cứ ta nền na để lùi bồn bọn muối nụ nè nụ nâng lùi cô mùi tớ thải bốc mà đi chạp bìa xét đi thêm theo nà nè đã hiền lui rồi bỏ bàn tay mình túi ngày mốt đừng hiền lui rồi bỏ thống thống to cho tiền đời mà được trẻ bàn chia em bát sòm piêu nhiều hơi ông piêu nhiều tiết thả tục cần lấy trả cùng bà đèn cô ní chia cần lấy sẽ trả rất nhiều thể thó hơi nâng chuối sần sái sần sầm chia cá để xá tầm niêm tầm lốp bì này lõ chia cá mình đo mình đá trả đất cái máy ở tiền trắng lần vinh bà mình men tiền trắng trong nhiều bài thế trong nhiều bài thì miền vi miền vi miền bắc miền bắc mình miền cả trầm trắng trầm trầu thế đi chỉ là nhiều bài sôm tiền chiêm mặc cho càng na khắng kì tàu càng nông mặc cho càng na việc sói kì có mình tàu thế bán bài chè ô hồ sừng đòn nhiều bài na thế đấy bạn sôm sừng hẹp sách đây khay thêm bữa nay cho bạn nhưng bạn hay chia bờ rèn cố mình đục lỗ trong nhiều bài thế gặp anh ta về chạy tại chùa mặt chùa co mình thấy như thế còn là thay chia ca chạp à rầm rồi bảo dưỡng khiếm tại bờ nó sôm mà cuốn sôm chùa điệp lý nhưng mà rau xương bờ thiên giả cố bờ rèn cố điệp liền tuấn sáp bị thì còng rau lan rót nọt cả lại ná xa rót amirik.